Цу валаран кечвалар ду-кх цунна тӀехь. تفكر في سكرات الموت. Оцу валар халорна ойла йойла ахь. فمن مات قامت قيامته. Веллачу стагана тӀехь къематде дӀахӀоьттина шуна. Веллий хьо, къематде дӀахӀоьттина хьуна. И доккхахь долу къематде тӀе а далий, оцу каш чохь хир ду хьуна хьан къематде. كيف بك إذا ورد بك هادم اللذات. Муха хир ду хьан хьал, хӀокху дуьненан пайда ахь оьцуш йолу хьан марзонаш дӀахадийр йолуш долу валар хьоьга тӀедеъча? СубхьаналлахӀ! Муха хир ду хьан ялар, хӀай бусулба йиша? Тахана хьо ерзан лелаш, хьайн дегӀан Ӏоврат хаза долуш долу гойтуш хьо лелаш елахь, кхана и ялар хьоьга деанчул тӀаьхьа, хьо Делан эхарте йоьрзуш хьо тӀераш, ма пайда хир бац хьуна цунах. Муха хир ду те хьан хьал а? Муха хир ду те хьайн иштта лелийтина йолуш волчу къонахчун хьал а? СубхьаналлахӀ! И валар тӀедеъча, فوقعت في الحسرات, хала хила болчу баланаш чу хьо чувоьжначул тӀаьхьа, وصارت صورتك تتغير, хьан хаза хила долуш долу сурт телхар ма ду, хийцалур ма ду и сурт. Хьо дуьнен чохь хьо гӀар долуш хиллехь, ницкъ болуш хиллехь, хаза хиллехь, и чуьра сахьалдаьллачул тӀаьхьа хӀара дегӀан чалх хийцалуш ма ю. ХӀокхуьнан бос ма ца буьсу, серлой дӀа ма йолу хӀара, чӀагӀ ма ло хӀара. ثم عجل بك كل من كان حبيبك إلى حفرة ضيقة. Хьуна дукха везаш мел хила волуш волу хьан гергара стаг, хьан доьзалхо сихо йийри хьуна сен тӀехь, готта хила долчу ор чу хьо чуволла. وألقوا عليك التراب, цара тӀехьокхур ду хьуна хьуна латта. والحجر, цара тӀебуьллур бу хьуна хьан кашни тӀулг. فبقيت وحيدا متحسرا, дохко ваьлла а волуш. Эхь динчу хӀуманна хьу вуьсур ву хьуна хьо оцу чохь. فريدا متحيرا, хьайри волуш. ХӀинца хӀун хир ду техьа суна? Ас хӀун дийр ду техьа бохуш, хьу вуьсур ву хьуна хьо бодлин чохь. Ӏаьржа хир ду хьуна и каш, кӀорсан Ӏаьржа хир ду хьуна и, шийла хир ду хьуна иза. Хир вац хьуна оцу чохь къинхетам беш да, къинхетам беш нана хир яц хьуна, тӀехӀуттуш ваша хир вац хьуна. Оцу чохь хьан хир волуш волу накъост ахь йина йолуш йолу Ӏамал хир ю хьуна. باكيا على ما فات وما صدر. Хьайгара дийлан долчу хӀуманахь а, эхь мел динчу хӀуманахь а дохко а воьлуш, воьлхуш хир ву хьо цу чохь. أفلا يعتبر العاقل. Хьекъал долуш волчу стагана хьехам бац техьа цунах? من هذه الأحوال, оцу сийлахь хила долуш долчу хьолан хьехам бац техьа хьекъал долуш волчун? وشدائد الأهوال, цо дӀабахьа безаш болчу некъахь цунна тӀехӀуьттур йолчу халонашах хьехам бац техьа цунна цунах? أفلا يتدبر, ахь ойла ца йо цо? ألك عهد بالخلود في الدنيا من العزيز الأكبر. Сийлахь волчу, къинхетаме волчу АллахӀ Дала чӀагӀо йина техьа хьоьга тахана хьо Ӏесаваьлла лелаш хьан валахь, хӀокху дуьнен чохь хьо даиман хир ву аьлла? Ма ца йина-кх хьоьга и чӀагӀо. إن الأرض, аьлла-кх цхьана асарехь деана-кх, تنادي كل يوم خمس مرات. Латто хӀора дийнахь, аьлла-кх Делан элчан асхьабашкара цхьа хабар деана-кх, Делан овлияашкара хабар деана-кх: إن الأرض تنادي كل يوم خمس مرات. ХӀокху вай тӀехь лелаш долчу латтано дийнахь, хӀора дийнахь пхиуза кхайкхар до боху цо. أول نداء تقول, хьалхара кхайкхар деш цо олу: يا ابن آدم, хӀай Адам тӀаьхьенах хьаваьллиг, تمشي على ظهري ومصيرك إلى بطني, сан букъа тӀехь лелаш ву хьо, сан кийрахь воьрза меттигам хир ю хьан, олу цо. والثاني تقول, шолгӀа кхайкхар до цу латто: يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, تأكل الألوان على ظهري وتأكلك الديدان في بطني. ХӀокху сан букъа тӀехь лелаш ву хьо, тайп-тайпана яа хӀумаш ю ахь, амма бакъдолуш хьо вуур ву хьуна сан кийрахь нӀаьнаш, олу цо. والثالث تقول, кхозлагӀа кхайкхар деш цо олу хьуна: يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, تضحك على ظهري, воьлу хьо сан букъа тӀехь, فسوف تبكي في بطني, хьо воьлхур ву хьуна, хьо воьлхур ву хьуна шен кийрахь, олу цо. والرابع تقول, диълагӀа кхайкхар деш цо олу хьуна: يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, تفرح على ظهري, сан букъа тӀехь гӀадвоьлхуш къинош до ахь, فسوف تحزن في بطني, бакъдолуш сан кийрахь гӀегӀа хир бу хьуна, сан кийра вирзинчул тӀаьхьа гӀегӀа тӀекхочур бу хьуна. ПхоьалгӀа кхайкхар до хьуна цо: يا ابن آدم, олу цо, хӀай Адам кӀант, تذنب على ظهري, сан букъа тӀехь къинош до ахь, فسوف تعذب في بطني, бакъдолуш цхьа кӀеззиг хан яьллачул тӀаьхьа сан кийрахь хьуна ахь Ӏазап Ӏовшур ду хьуна. Цундела элчано, Ӏалайхи салату ва салам, боху шуна, сийлахь волчу Мухьаммада боху шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لو تعلم البهائم ما تعلمون من الموت ما أكلتم لحما سمينا أبدا. Дала шуна хаийтинчул барамехь, Дала кхоьллина долуш долу хьекъал а доцуш долу хьайбанашна хӀокху валарахь долу хӀума АллахӀ Дала царна хаийтинехь, царна тӀера аша урс хьакха и хьайба дуучу хенахь, дерстан жижиг дуур ма дацара аша, боху пайхамарс, Ӏалайхи салату ва салам. Оццул гӀегӀане хир ма дара уьш а. Хьайба гӀегӀане хир дара боху, вайна хуучул а валарахь хаахьара, элчано. Дерстан жижигехь чам оьцур ма бацара аша, пайда оьцур ма бацара аша. Ӏумар ибн ал-ХаттӀабас олуш хилла КаӀб ал-Ахьбарига: «Хьехам бехьа, я КаӀб», олуш хилла цо. «Къематде дийцахьа, я КаӀб», олуш хилла цо. Цхьана дийнахь цо аьлла: «ХӀай ХаттӀаб кӀант Ӏумар, оцу кхана дохур долчу къематдийнахь 70 пайхамар син йолуш йолу Ӏамал хьайн хилча а, оцу Ӏазапах хьо кӀелхьарвер вац моьттур ма дара хьуна, оццул чӀогӀа хир ду хьуна иза аьлла. Ӏумарс даимана оцу КаӀбига хьехам бойтуш хилла шена. Цхьана дийнахь Ӏумарс элар боху: «Я КаӀб, валарах лаьцна дийцахьа», – аьлла. «حدثنا عن الموت», дийцахьа тхуна валарах лаьцна, аьлла. Ӏумарс хаьттар боху цуьнга. КаӀбас элар, رضي الله عنهم أجمعين: «إن الموت كشجرة الشوك». И валар бохуш долу хӀума муха ду хьуна иза аьлча, цхьа ира кӀох ца луш долчу цхьана стомахь тера ду хьуна иза. «أدخلت في جوف ابن آدم». Адам тӀаьхьенах волчу стеган кийра и стом чу бахча, масалан, муха хир дара хьал? Ира а болуш, кӀох ца лушехь буьззина долу, кӀох ца лехь юьззина йолу цхьа хӀума ахь йиъча муха хир дара? «فأخذت كل شوكة بعرق منه». Оцу кийрахь хӀора кӀох ца лу орам дӀасабахийча муха хир дара? «ثم جذبها». Цул тӀаьхьа и кийрара хьалабаьккхича муха хир дара хьал? «فقطع منها ما قطع». Оцу кийра чохь цо хадамаш деш дерг хада а дина. «وأبقى منها ما أبقى». Буха дуьсуш дерг буха а дуьтуш. Оцу тайпа хала хир ду хьуна и са хьаладалар, боху цо. И валар оцу тайпа хала хир ду хьуна. Цхьанне а атта ца хилла шуна иза. Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «قدر شدة الموت», валаран халон барам муха бу хьуна аьлча, «وكربه», цуьнан сингаттам, оцу валаран хало муха ю хьуна аьлча, «على المؤمن», боху пайхамарс, ийман диллина волчу стагана тӀехь, «كقدر 300 ضربة بالسيف». 300-за хьан дегӀахь тур чекхдаьккхича муха хир дара хьан хьал? Оцу тайпа бусулба стагана тӀехь хала хир ду хьуна иза. 300-за дийна а волчу стагана тур тоьхча муха хир дара? Оцу тайпа хала хир ду хьуна и са далар, боху пайхамарс, عليه الصلاة والسلام. كان عثمان رضي الله عنه, Ӏусман вара боху, Дела реза хуьлийла цунна, إذا وقف على قبر, каш гондахь тӀехь волучу хенахь, оцу каш йистехь иштта сецча, بكى, воьлхура иза боху, حتى يبل لحيته, маж, йоккха хила йолуш йолу, юкъ хила йолуш йолу маж, тӀадаийна цу тӀера хиш охьадахалц воьлхура боху Ӏусман. Оццул чӀогӀа хилла цунна цу каш Ӏазапах кхерар. Цуьнга хаьттина хилла, ялсамани жоьжахати цу чохь хир долу ниӀмат дуьйцучу хенахь, я оцу жоьжахати Ӏазап дуьйцучу хенахь ма ца воьлху хьо, я Ӏусман? وتبكي من هذا, хӀокху кашах кхоьруш ма воьлху хьо, хӀун ду иза аьлча, Ӏусманас хьадис далийра боху, элчано олуш хезна хьуна шена аьлла: إن القبر أول منازل الآخرة, и каш уггар хьалхара эхартан меттигех цхьа меттиг ю хьуна иза, فإن نجا منه, цунах кӀелхьарваьлларг, فما بعده أيسر منه, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг атта хир ду хьуна цунах кӀелхьарваьллачун. وإن لم ينج منه, цунах кӀелхьара а ца ваьллачун, فما بعده أشد منه, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг кхин а хала догӀур ду хьуна, элира цо. Элчано, عليه الصلاة والسلام.